Wase kaunti ya Nyamira wase kaunti ya Kisii tumurikire boigari agendrete gukorekana na sensemeria ya siasa yukurigie kirokyo bujumbe kuronsemo ya Nyaribari Chache Richard Tong'I ni gobono maiga yugwanchirwa ne kyombe kirikyo bochori ne chimibe IBC kogendra ne ganga ya yukurigie kirogekyo nigo abakago sabirwa benne litukuria rero asenka yaye omurikito mirudiri mumanyi norobotirwa senchira yobikirano Lituko elimorioka maiga yoyo kuboria ekirogo kyobo bunge kurwa Nyaribari Chache Richard Tong'I wanchirwa ne kyombe kyobo chori ne chimbebe IEBC kogendereria ne campaign chiaye nigo lituko lya lero akorerwa amasabo imeyenga yaye amaliba imeya Nyaribari Chache n'abarange digari tangani basaba mabera sibirintara akora mwangabiri orokinga mogo mwanyere yomoza wono rende ndobate seji moto na seji etingwe ya ndebieka anesto obate rende abantu bacha bangesa bago taga baba yeresa ibako bayeresa umuga mina kwanira gaiga nabo ndara atene bibande abakuine mo bibande byayo eto ande temine tina kwenda gokigacha chikura chiko era amarako ko tubuta usago ke ekereto kwa chimburu engere yo kanda abakonye bidebi plan TV kerade amacha nali meteke katine muyenyole nekere mulambwatse ndabo kibitegeri engakyo goikana bamoko muchumbonde munamurarule bagwenderete eribuyoze eribobe Tong'I oyokoboria ekirogo kurwa ase kiama gya Jubilee nigo eakira ekoko na kubachira ngana chigwikirania amagani y'abamenyi gati yabo chibasari amache amone chipara gati yebinde ebinge gasibana basoma improvement teyo baja basonga batawete prepare for an opportunity that never come then get one and you're not prepared. One nigga I've given a commitment that in my leadership abantu bayitobere college kwenda mutu nenkaki na saito bochumbe abakarule pasari uchabantu bamenye ino kumenya na gwoka ngachenja formula ngatabanga kiro mwana go apply no mwana Nyaribari and all of them will be given an opportunity, yes scholarship, yes pasari lebe kemnera abera kitu kiro yo manyore Chinga kechecho oyokoboria ekirogo ky'abasubati kurwa ekiama gya Jubilee omosubati Paris onsarigo nigo nere eakera ekoko ase abasaba abamenyi ba Nyaribari kubanyora engakiyo bochori Tong'I oyo tare konde taonye namenga n'umungina penye ngwanchare nganeta use igo mara n'umungina urachi kumubwate siye gasore tobugambi Gusii iga abantu baminto tikanya sato konye njenye gentenya sane kurubugambi aende myaka turwanirire tariko chugototiga taretisa muinyoro mungina Paris bitutunza ariko mungira bwa magendero ginkorpoteria egeta seni Ndizi TV elietaliane Mildred